saare ainuke järv. See hakkasime siis välja andma 69. aastal. Siit on terve see kõva ja pehme silma vahe. Me tõmmame täna oma rahvuslipu masti ja alustame sellega esimest suurlaiu järglaste kokkutulekut. Meil suurlaiu elanikel on selline olukord, kus vanad hakkavad vanaks jääma ja noored hakkavad peale tulema, aga neid on hirmus vähe. Sellepärast me kutsume teid siia kokku. Ja kohalikud nimetavad seda armastuse saareks. No armastuse saareks sellepärast, et ta valdas 400 meetrit ainult ja siia oli kerge tulla väikse paadiga, kui oli kaasas armas inimene. Aga mõisajal seda saad kasutasid mõistlikud ujumiskohad. Nendele ei sobinud tavaliste inimestega koos ujumas käia ja siis nad sõitsid siia saarele. Selle saare teisel poolt on üks sadam, juba hea sadama koht. Ja siis neil oli siia saare mäekünka otsast, see on vist kunstlikult tehtud künkas, oli väike paviljon. Ma ei tea, kas see oli akendega või arvata võimed akendega, kus siis sai riietada ja võibolla heidet võtta, kui vaja oli ja need edasi. Nii et see on armastuse saar, jah. Eulaid on väike saar, millel on väga omapärane järsa ots. Ja rahvas hakkas seda neolaidu nimetama nii, et kärsaots oli see kivi puhi või kare ja siis on kael kivine niukene merepoolt uhatud ala ja siis tuleb saar ja saare suurlaiupoolses otsas on siis koor.
või no, nina, eks ole. Ja parem oli see heinamaa täiesti paljas ja seal oli minu mälestuse järele ainult üks pihlakas. Ja rohkem puid ei olnud ja rohkem põõsaid ei olnud. Aga nüüd ma käisin hiljuti sellel saarel, seal on 4 meetri kõrgused kadakad ja saare keskosas on väga ilus telkimise plats. Ma ütleksin, kui keegi tahab sinna tulla väikese gruppiga, 10-15 telki mahub sinna täitsa ära. Aga see saar oli kunagi, noh, mõisajal. See oli kalastamisel üks tähtis koht. Selle saare suurlaiu poolsel ranna äärel, natuke merest kaugel, et tõusuveed ei rikku ära, oli kolm maja. Ma tuvitavad see, et papa ei rääkinud kunagi nendest majadest, aga seal oli 7 lammast üks aasta ja vaene põuane suvi oli, lampad olid söönud selle saare kõõmane. Tähendab täitsa paljaks ja tuli välja sealt 3 hoone fundamenti kivi jäljed ja nendest kahel olid telliskivi unikukesed seal. See annab märki selles, et seal tehti ka sooja ja oldi ka külmal ajal. Aga ma uurisin siis, et mis pagana majad need olid, aga kellekest enam küsida ei ole. Ja siis arvasime, et nad on samasugused majad nagu selles raamatus Muhu maa räägitakse, et nagu Suurlaiu rannas on. Suurlaiu rannas oli 3 maja ja siis paadi kuur ja üks küün ja see oli vallamaa. Tähendab, mitte ei antud eramaana välja Eesti ajal, ega ei antud ka mõistlikule, aga see oli vallamaa. Võibolla kunagi oli see mõisamaa, väga raske ütelda, aga praegu on see vallamaa ja seda ei müüda kellegile, aga seda vallamaad kasutati vanasti mõisajal. Tähendab selle siia püügiks, siia kudemise ajal, siin koeb novembris külmal ajal ja siia saak oli tol ajal küllalt korralik ja siis põllutööd olid juba lõppen ja mõisal oli muunakad, olid vabad inimesed ja siis nad tulid siia nädalate viisi siit püüd ja elasid siin. Ja niimoodi elati ka Pühade karel, kus majasid ei olnud, aga olid tehtud niimoodi mulltonni. Kuheti sinna sisse ja oldi seal nädalate viisi ja need siiad soolati kohe tünnitesse ja siis viidi sinna mõisa ära. See oli ka mõisa, teorjus või midagi taas. Nüüd on neid siin nii palju, et loodus hoid
hakkab nende vastu võitlema. Ja võitlus vist käib niimoodi, et kaetakse munad pesades mingisuguse kas lakiga või mingi ainega, et nad ei laseks õhku läbi. Need munad looted peavad saama välisõhuga kontakti. Ja siis, kui korjad munad ära, siis nad munevad aina juure ja juure ja see ei lõppe kunagi. Ma niiku kana. Aga kui see munade arv on pesas juba olemas, siis ta hakkab munemast ja hakkab neid auduma, aga audumisel midagi välja ei tule. Siis on niuke, noh, kuidas ütelda, soliidne sekkumine looduses. Aga siin peres hiljuti mu pois käis kanal ja siis nägi üljest. Ma olin täitsa üllatunud, et sooja ilmaga üljest nii kaugele tuli, aga üljest nad nägid üle eile. Ja. No, kus kohas me oleme siis? No, oleme siin paadika või see minu onnis, siin ma magan ja elan, joon kohvi siin ja teen elu mugavaks. Miks ma selle onnist ehitsin? Vaat nõukogude ajal oli selline kord, et kõik paadid pidid olema õhtu päikseloojanguks 3-meetrised raataia taga valve all. Ja hommiku, kui päike tõusis, siis kalurid võtsid sealt paadi, panid allkirja sellesse paadi võtmise surnaali, valve surnaali ja sõitsid siis merele kalale. Ja, aga meie selle suurlaiu elanikud ei saanud ju ilma paadita paadi järele minna, et sealt muust kuskilt paad tuua selleks, et no kas või kojugi tulla. Ühesõnaga, valve meestega oli vaikne kokkuleppe, nemad kantsid, olgugi et paad oli kogu aeg siin rannas, nemad kantsid surnaali sisse, et iga päev, et Madis suurlaiust võttis paadi ja tõi jälle õhtu tagasi, paat oli rannas ja tuli jälle hommiku paadi järele, võttis jälle ja tõi õhtu tagasi. Ühesõnaga peteti riiki, aga helikopterid käisid mööda randa ja kui nad oleks näinud siin ühte paati rannas, siis roogu ei olnud. Siin oli kolhoosi 100-liikmeline mullika kari, need sõid roo ära, siis oleks paadi peal oleva numbri järele kaevatud kohe Muhu kolhoosile, et teie paat või kaluri kolhoosile, et teie paat asub
no, rannas, kus ta olla ei tohi, sellel ajal, kui ta ei tohi, peab olema sadamas. No võt, ja mina mõtlesin nii, et jään vahele ja ükskord oli kuivastus Starsi naaga, see on piirivalve vanem augraadilt. Küsisin, et kui suur paat võib üldse olla, et rannas hoida. Tema ütles, et mitte mingisugust ei tohi olla. Ma ütlesin, aga kui ma sõidan sija künaga, siis ta ütles, et ka siis, kui te sellega sõidate, peab olema see registreeritud ja samal moodi viidud siis sinna sadamasse valve alla. Ma vaatasin, et siin ei anna mitte midagi teha ja mõtlesin, et kui me ka vahele jääme, et seda paati meil ja paati kasutamisluba üldse ära ei võeta ja siis peavad nad teised elanikud siit kõik lahkuma, nii nagu paljudest teistest saartelt Väina meres on elanikud ära sunnitud minema. Siis ei jäänudki muud üle, kui ma ehitsin selle onni, et ütelda niimoodi, et ja tegin siia ühe niukse tee ja lift selle vintsi paadikuuris, et tõmman iga õhtu seda niukest kald teed pidi paadikuuri, siis ei ole helikopterist näha. No, igakord ei saanud teda tõmmata ja torn viis need redelid, mis ma ehitsin siin iga aasta jälle minema ja siis ma ehitsin siia niukse putka, et ma olen kogu aeg paadi juures ja valvan paati, et kett on ümber paadi, lukk on mu kõhu peal ja siis kui keegi tuleb paati varastama, ma löön siit ülevalt nuiaga pähe. No nii, tobe värk, nüüd on kõik rannad paate täis, igal pool keegi varastab, keegi kuskile välismaale ei sõida, tuli ikka välja nii, et piirivalve oli vägev küll, aga ta oli seljaga mere poole ja näoga rahva poole, et rahvas ei põgeneksid minema. Umbes nii oli see värk. No siis heitsin selle onni ja elasin siin terved suved. Tore oli siin olla, uni oli siin rahulik, aga tihti peal oli külm ka, nii et ega siin mõnikord oli mõnus, mõnikord mitte. Nüüd ma üürin noolpaaridele välja, mitte raha eest, aga ja sõna eest, et nad saaks siin olla lihtsalt, noh, kui keegi tahab olla. No võt, selline oli see selle onni ajalugu. No võt, karmaronid on see. Ma neid püüdsin lugeda, sada sain ära, aga ei segi lähe. Ja koeraninal on ka karmaroni. See on nüüd Kõrgessaare osa, Suurlaiu saare, üks võibolla kaunimaid osasid ja kõige kõrgemaid osasid. Ja see Kõrgessaar läheb siit, no ütleme, läheb edelast loodesse, niuke kõrge mägi, no mis kõrge ta on, 6 meetrit üle merepinna. Siin oli siis ka üks, siit näitige maad edasi oli üks mõisa küün oli ja see kuulus nüüd minu äia pappa oli vabadussõjast osavõtja ja siis ta sai maad ja 30 hektarit ja siis tuli siia elama sellesse saare peale just sellepärast, et see oli ta sünnikodu ja juhu see oli siis talle armsaks saanud. Oleks võinud ju kuskid mojad viljakad maad võtta, aga ta tahtis just nimelt siia tulla. Suure lao talul oli 3 hektari ainult põldu. Ja üks põllulapp oli siin see, mis siit paistab. Nüüd on kõik põõsastase läinud, aga siin hästi oder kasvas ja rukkis. Aga muidu ta on niuke kruusane, üsna vilets maa, vaene maa. Sealt poolt põõsast ääres läks tee sinna kalamajade juure, kus Vildegard ja Manivald sündisid ühes
muldpõranda konnis. Ja seal oli siis kaluri onn oli, kus elas üks mees, kes suviti elas siin ja noh, tundis ka mõnu nii kui mina paadikuurist, niisugusest üksindusest ja rahust ja merest ja tuulest ja kõik sellest. Kõik maha ära saasida. Ma suudan maha ära saasida kõik. Kõik on sohutu, nagu tundu. Siia ei olnud ees tulla, kui see on nagu kolmi taust. Seal ja igal pool, see mäe peal. Nüüd me jõudsime Suurlaiu lauluväljakule. See on Allika Jaani talu maa kunagine ja vaat see suur kadakas oli tema küüni ees vahetult kohe küüni ukse ees. Ja ma käin ikka siin kallistan teda. Ta on hästi vana ja nüüd ta on poole jämedam kui siis, kui esimest kord siin. Ja vaat selle koha peal oli väga hea kaja oli. Vaat kui praegu õikan, on hea kaja. Ja see kaja kadus ära tänu sellele metsale, mis siin oli. Aga nüüd ma läksin siia üles poole ja sain uues selle kaja kätte. Nii et päris mõnus. Ma kunagi käisin siin laulmas. Siin oli hea laulda. Üksi päini ja aga rahvast oli vähe ja ma olin üksi päini. Tere! Ja oli niisugune peenike ja vaat, mis nüüd on. 55 aastat on oma töö teinud. Vaat, see on mu iie kivi. Ja alati, kui ma siia tulen, võtan mütsi peast maha. Selle kivi peal oli merest leitud vana, ma ei tea, mitu sajandit tagasi tehtud ankur küla Sepa poolt. Ja oli siin väike küünal ka hästi varjatult, et tule kahju ei tule. Aga see ankur läks kaduma, ei tea, kellel see meeldima hakkas. Aga siin, kui vahel on maailm vilets tuju on, siis tulen siia ja olen selle kivi juures natuke aega ja lähen siit minema, jätan jälle head aega ja alati kui suurlaidu tulen, siis ma tulen siit korra läbi ja kui ära lähen, siis tulen jälle läbi. Ühesõnaga ta on mul niisugune sõbra eest. Mulle väga meeldis see, et üks Saaremaa nais ajakirjanik, temal oli selline kultus kivi, tal oli austus kivide eest, ta on meie pere sugulane ja siis tema rääkis sellest ja siis tekis selline lugupidamine kivide vasta. Ja ta on niisugune asi, et ta on siin ja ta olgu siin ümber, mis tahes, tema jääb ikka siia. See on niisugune aamen kirikus. See oli kunagi kõik Keina maa, siit niideti ja siin mäe peal, selle koha peal oli suur mõisa küün. See oli ka umbes niisugune kelb katusega, nagu nüüd on vanad talumajad. Ja ta oli tammepostidele rajatud tammepostidele maa sees ja siis oli vitstest punutud seina. Suurlaiu alaline elanik. Mõisa Einama vaht oli siis tema ametlik nimetus, et talupajad ei käiks siin Einavargi. Aga tegelikult ma arvan nii, et
see põhipõhjus oli see, et siin oli soolaait ja sool oli 19. sajandil väga kallis asi ja see selle valvuri ülesanne oli seda soolaita rohkem valvata kui neid viime. Nii ma arvan. Selles suunas on saare ainuke järv, mille nimeks on Sopauk. Mina paneks talle soliitsema nime, see auk ta ikka on. Ja see on lindude paradiis. Ja siin käib merikotkas ja kalakotkas. Käivad ja istuvad seal mändide otsas ja jälgivad paardi poegi ja kalu, mis siin selles järves on, ründavad neid. Ma olen väga palju kordi näinud. Ja merikotka pesa on ahendas ja see siit üks, noh, ütleme, jämedalt võttes 2 kilomeetrit ja see osa on täielikus looduskaitsal. Sealt ei tohi mitte ühtegi puud, mitte keegi maha saagida. Ja hea on, kui isegi ei hoitakse nad rahuks. Jahimees sõitsid suure traktoriga ja lõhkust sille ära kogu aeg. No võt, siit on võimalik näha, kui kõrge on olnud vesi tõusude ajal. Viimane kõige kõrgem tõus oli 2005. aasta jaanuaris. See oli see jaanuari torm. See murdis metsa kohutavalt maha ja see soolane vesi hävitas need puud, mis olid 15 või 10 aastat või 8 aastat siin kasvanud, hävitas need ära. Lisada tõesti, et kui tahetakse nüüd osta maad omale, siis ei ole mõtet osta seda heinamaad, mis mere alla aegaalt jääb. Ja maja ehituslikust seisukohast 200 meetrit merest on võimalik ehitada tõusuveest arvestades. Tähendab mitte sealt, kus praegu meri on, vaid sealt, kus ta kunagi oli tõusu ajal. 200 meetrit siis on kuskil mäe otsast ja sellest niisugust maad ei ole vaja osta. Saarte majade nuhtlused on Toonesepp ja majasikud. Vaat siin on näha vana maja, see on ehitatud 20. aastate alguses ja siin on väikesed augud sees. Nüüd nad söövad palki pekki kihi, pealmise kihi ära ja maja hakkab vajuma. See, kui võtad selle palgi välja, siis see maja palgi pealine pind on kõik pudi. Nüüd siin on vooderlauad peale löödud, aga nad tulevad
juulikuu alguses siit aukudest söövaterast välja, tulevad siia paaritama. Siis isanesik on niuke, ütleme, 15 mm pikk ja emana on ütleme 20-25 mm pikk. Siis nad poevad siia alla ja me olime päris hädased, mis teha, maja kukub kokku. Süüaks lihtsalt ära. Ja siis luual oli üks rõigas, üks teadlane, ta on nüüd ammu juba surnud, siis kutsume ta kohale ja tema ütles nii, et ärge mürki siia sisse pange, et teil on roo kärbsed või niuksed huvitavad putukad roo sees elavad, roo pillide sees, et need ründavad nende sikkude mone ja iga sikk moneb 300 muna. No umbes nii. 300 muna, kujutage ette, kui neid esimestel aastatel me hakkasime need ära korjama. Me saime võidu, sotsvõistlus oli siis nõukogude ajal, siis oli väge sotsvõistlus. Mõni sai 200 sikku, 150 sikku. Aga tänav aasta ma sain ainult ühe emase ja kolm isast sikku. Rohkem ei olnud. Iga kord tulin, vaatasin jälle seina läbi ja siis muidugi tulin nad ära evitada. Aga vaat, jälle huvitav see rõika selle teadlase soovitus oli, et ärge mürgitage, siis te mürgitate need putukad ka ära, kes nende mune seovad. No, vaat nii. Et kuidas see asi siis alguse sai, et sa seda ajaloo pärandit siin hakkasid koguma ja... No jah, kui nüüd abiellusin ja tulin siia, ma olen linnamees, Tartust pärit ja mulle juba lapse põlvest saadik, kui ma lugesin Julius Verne raamatut Saladuslik saar, hakkasid saared meeldima. Ja ma joonistasin omale unistuste saart väikse poisina, et kus on mul seal koopad ja kus need nii edasi. Ja kui elu viis mind kokku oma abikaasaga, kes oli siit Suurlaju saarelt, siis mu unistus nagu täitus. Ja et mul siin väga hästi vasta võeti, peeti niiku omaks ja et ma siin elasin sisse, siis ma hakkasin huvi tunma selle saare ajaloo vasta, mida saare oma elanikud pidasid tavaliseks igapäevaseks asjaks ja see nende arust oli see aru saadav, et nii on läinud ja nii on olnud ja ma hakkasin siis kõigepealt niiku nüüd praegu fotoaparaadi ja kõik on, ostsin siis selle kõige viletsama, kõige odamas meena aparaadi ja hakkasin neid pilte tegema. Ja papa rääkis väga huvitavalt sellest ajaloost ja tekis selline huvi. Ja ausalt öelda, mõnel inimesel ongi, mul siin hiljuti käis külas üks noor tütruk Jana ja ta oli huvitavalt nendest albumidest kohutavalt. Ma lausa imestsin, kuidas üks inime tunneb selle saare ajaloo vastu nii suurt huvi ja teised ei vaata sinna poolegi. Et väga huvitavad inimesed on. Juhu ma siis olin selline huvitatud. Aga et see pappa ja mamma, tähendab mu naise isa ja ema, olid väga vanad juba 70. Nad olid kuskil, said 70 mõne aasta pärast peale meie abiellumist. Siis mul tekis soov jäädvustada see saar. Ja need vanad nimed, mis on lausa koha selle inimeste mäludes, mitte kaarti nimed, nagu siin on näiteks Likke Lõugas ja Paude Tagune ja Vasika Kare ja Auli Kare ja need ei ole kaarti need asjad, vaid need on kohalike inimeste koha nimed, mis... tähistasid seda, et kui jutt suunata kuskile, et siis inimene teab, mis teemal või kus kohast see jutt käib. Ma kirjutasin
sain sõjaväekaarti, see oli jalajärjekaart, aga ma puksisin sealt käsitsi kalka peale, jopp liiatsi kalka peale selle joonise maha. See oli üks 25 000 mastaabis ja kirjutasin need nimed juure. Ja siis tekis selline huvitav olukord, et näiteks Suure Lao talu hooned olid vanad, siin mõnedki suurlaius veel olevad küünid nendest 33, mis siin kunagi oli, olid kümmekond alles jäänud, pildisse neid, siis need vanad majad, mille kohta ma pilti tegin, 4 aastat hiljem peale abiellumist, koostasin albumi ja kinkisin Suurele Madisele, mu äiapapale, kinkisin albumi nende piltidega. Muidugi see album oli nende poolest päris huvitav kink ja selle albumi tegevus oli 4 aasta fotode albumi kleepimine ja siis selle natik kunstile kujundamine. Ja nii sai see alguse. Ja ma ütleksin, et see nüüd, kui takkajärgi mõtelda, see oli üks parim kink, mis üldse on võimalik teha, seepärast, et siin on kogu ajalugu hästi üleval. Suurlaiu kaarti sain, sellega oli igavane jama, seepärast, et 57. aastal kõik oli salastatud, kaart ei tohtinud olla ja siis ma sain sõjaväe kaarti ja võtsin, siin on isegi see koordinaadid üleval ja võtsin, puksisin ta pliiatsi kalkale maha. Siin on suurlaiu andmed, siin on näiteks pikkus põhjast lõunas on 2,2 km, idast läände on 1,5 km, saare pindala on 1,77 ruutkilometrit ja ümbermõõt rannajoonelt on 8,1 km. No võt, siin on selle talu selline pilt, nii kui ta oli sellel 57. või 50. aastate algus. Õlg katus ja nii edasi ja katus hakkas läbi laskma. Näete, siin onki redel näha, et katuse korstna juures on läbi lastud ja oli roogu vaja, aga roogu laiu ümber siis ei kasvanud, sellepärast, et siin oli kolhoosi 100 mullikat oli ja karjane ja pappal ei jäänud muud üle, kui läks silm kargele õdus säält rooguvad siit sellest saare osast, siin oli roog ja tõi koju, aga keegi kaebas, sellest tuli suur pahandus, et kolhoosi maa pealt võetakse roogu ja konfiskeeriti rood. Praegu nad ära viimata jäid, mõid on praegu meil lakas alles need 50. aastate alguse rood. Ja siis papa laskis, et ta niit katuse peale panna. Muidugi me rikkusime selle etnograafilises mõttes selle talu ära selle eterniit katusega. Ja praegu võitakse meile ette heita, et me nii tegime. Ja ma tunnen väikest süüdunnet ka, et nii on tehtud, aknad on, ei ole need ja nii edasi. Aga meil ei olnud teist väljapääsu. See maja oleks hävinenud. Siis see oli vist 1969. aastal, kui meil suurlaju pere inimesed olid, lapsed olid noored, siis me hakkasime siin nendega sulgpalli mängima ja suured võistlused, ka ujumisvõistlused, jumalin siis energiline ja siis tekis selline soov teha ajaleht ja esimese ajalehe, suurlaju ajalehe nimi oli Elged sähvatused suurlaiul, ehk nagu krokodil, nagu huumorileht. Kõik noored tegid kaastööd, mina joonistasin noored ka karikatuure ja see leht oli ilmus meil 69-79, kuskil 80, ikka palju aastaid ja me vormistasime seda ta niimoodi, et Vatmani lehe peale ja siis rullis hoiti teda ja oli võimalik nokkadega seina külge panna. Aga Vatman, see vana
läks nii pudedaks ja läks pikku pidi, hakkas rebadeks minema. Ja ma võtsin, viisin need linna selleks, et teha nendest koopiad või siis käsitsi kirjutatud nad olid, et see arvutil ümber trükkida ja siis joonised võtta paljundus masinas ja monteerida niimoodi kausta see rulli keeratud leht. See töö on praegu pooleli, aga siis kui Eesti Vabariigi algusaastatel 88. aastast alates ma hakkasin põhjalikumat lehte välja anna suurlaius. Selle nimi oli Suurlaid. Suurlaiu aastaleht. Ja 88. aastal olid meil need suured sündmused, kui Eesti see fosforiidisõda oli, siis muinsuskaitse selts Triviimi Velliste juhatusel tegutses vanade kabelite korrastamisega ja surnuaedade kirikute ümbruse korrastamisega. Ja ma olin siis Eesti majandusjuhtide instituudis, olin õppejõud ja instituut tegi Narva Jõesus tegi ühe kokkutuleku juhtide päeva. Ja minul kästi siis õppida selgeks Eesti ümn ja lippu laul, et ma laulaks ette lippu heiskamise ajal, sinimust valge lippu heiskamise ajal. Millegi pärast see lippu heiskamine jäeti ära kartuses vist, et seal on väga palju teisest rahvusest inimesi, kes võivad seda vaadata esialgu natuke viltu. Ühesõnaga see laulmine jäi ära, aga Triviimi Vellistega saime tuttavaks ja sai ühteist juttu ja ma olen seda meest jälginud, ta on väga aus ja tubli mees. Ühesõnaga nii said siis uued ajalehed Suurlaius alguse ja sinna ma lükkisin sisse väga palju tolleaegset poliitikat, igasuguseid vanadest ajalehtedest väljaleiked kleepisin sinna juure ja sellest sai tõeline selline Suurlaiu ajaloo käsitlev leht. Ma viisin need ka üks linna praegu ja selle pärast, et ma tahan, nendes on väga palju juhendeid, mis moodi tegutseda Suurlaius nii, et midagi lõhki ei külma või midagi õnnetusti juhtu ja need juhendid tahan nüüd panna uuesti trükkida ja uuendada, et siis saaks nendest teha kausta, kus on kõik juhendid sees noortele, kes siin Suurlaius tulevikus elama hakkavad, et nad ei peaks selliseid pikki läbi elamisi tegema ja nässu keeramisi, et nende elu kulgeks ladusalt. Ja nimetan seda lihtsalt kvaliteedisüsteemiks. Kvaliteedisüsteemiks. No nii, neid lehti ma andsin välja kuskil 92. aastal oli viimane leht. Ja siis võttis selle töö üle meie noor Liisa Popul, praegu ta on 22-aastane, ja tegi neid lehti ligi 10 aastat. Need lehed olid kuidagi niuksed teistmoodi sisuga, nagu toimete vahetusel ikka juhtub. Ajalugu seal oli peagu välja jäänud ja päeva sündmusi vaadati, aga ta oli ikkagi leht, mis ilmus. Nüüd ei ole paaril aastal või kolmel aastal ei ole leht enam ilmunud ja ma tahaks nüüd süstida nootel sisse, et see leht uuesti ilmama hakkab, et järjepidevus tekiks. Sellepärast, et see on puhas ajalugu. On seal, mis tahes on olemas. Let me.
elekter. Ja niimoodi, see on elektri, jah. Niimoodi me saame laadida akusid ja lähme vaatame siis akut ka ära. Tule. No võt, see on nüüd see mast, mis meile pool annab. 16,5 meetrit pikk. Ja see selline generaator on töötanud siin posti otsas 40 aastat. Ja hooldamist pole ta üldse mitte kokkas saanud. Ja meid leiutas selle generaatori meie sugulane Arto Naaber Aljava külast. Ta on ammu juba surnud. Ja mul on teine veel varuks. Aga nüüd on moodsamad ja oleks vaja otsida pärast. Aga küll ma leiutan. See on meil nüüd see sodi ladu. Üle siia akkud on siia. Võt seda võit laada. Võt see on kaks gruppi. Kaks gruppi akkusid on. Ühte laeb, teine on tarbimisel. Need on raudnikel akkud. Tähendab, happe akkud siin ei kõlba. Esimene grupp ja teine grupp. Ja selleks, et see kõik juhitav oleks, selleks on meil elektrikilp. Ja nüüd lähme siia koridori. Me hoiame selle kinni, linnud lendavad sisse, kasti ja linnud. Linn ei taha. Tule nüüd vaata. Aga see on elektrikilp nüüd. Siit tuleb voor sisse mastist läbi alaldajate või noh, varem oli sileenalandajad, nüüd on türistajad. Ja see on pealüliti, mida me lülitame siis välja, kui läheme talveks minema või äikse korral ka. Ja nüüd hakkasime tänavu üks meie kange mees Villu tegi sellise skeemi, et me teaks, kui tahame vaadata näiteks olümpiamänge homme õhtu, siis siin on juhend kiirelt tehtud, kuidas me toome generaatori juurest juhtme, näed siin ta on juhtme ja paneme siis akkudest siia või siis nendele. Oleneb sellest, milline grupp nüüd laadida vaja on. Ja siis see vinnaklüliti on tarbimises, lükkata tarbimisse ja paned teise gruppi siia, sinine ja punase, pluss ja miinus peab, paned siia. Siis see generaator, mida me praegu just käivitasime, annab voolu akkudesse. Ja akkude kaudu annab televiisorile ja me näeme värvi televiisorit, päris ilus pilt on. No võt, see on meie elektrimajandus. No, see on suur laiu töökoda. Siin on siis kaks valdkonda. Puutöövaldkond ja rauatöövaldkond. Ja et meie oleme siin ainuke talu. Kuskilt naabreid ei ole. Kuskilt kellegi käest midagi küsida ei ole. Siis ma olen seda töökoda üks 40 aastat järjest täiustanud. Kui ma teen siin selle muuseumi, siis ma tahan need vanad tööristad, mis papal olid, tahan nad sinna kõik ülesse panna. See oli ikka üsna vilets tase. Seepärast aeg oli juba niuke, aga et ma olen ise tööstuskooli lõpetanud peale
algkooli ja tehnikumi lõpetanud, siis ma olen nagu raua mees ja olin tehnikumis Luksepa õpetaja, õpetasin, ise käisin koolis, õppisin ja olin ka seal Luksepa töö õpetaja. Ja niimoodi ma olen hakkanud tegema siis ikka niimoodi, et siin seina peal on konteinerid, kus on kruvid ja mutrid sees, naelad igasugused, siis purkide sisse on pandud igasugust seibid, mutrid, naelad, kõik värgid, et läbi seina näed kohe, mis asja sul vaja on, siis otsid valad vahel välja ja teed, no siis võtmed, tööriistad igasugused, need on kõik aega mööda muretsetud ja siin on ka jälle üks riiul, mis sai tehtud hiljuti. Siin on kõik sugu naelu, mis üldse vaja on ja nii kui midagi on puudu, siis siia on kirjutatud väike, et kui sa näed, et midagi on puudu, kirjuta üles ja osta poest juurde, et siin juhend. Ja täna vasta tegin siia, see on nüüd rippmootorite, paadimootorite remontimise koht. Paned paadimootori siia, nii kui ta paadi peal on, saad teda keerata ja nii edasi. Ja pärast võtad suure tünni, mille on raud tünn, paned vett sisse ja selle paned kaks klotsi ja paned mootori käima siin, aga mitte ei lähe merele katsetama. Kui mootori töötab, toota tagasi ja remonti edasi. No siin see kõik vajab veel väga palju tööd, aga siis siin on panipaik, kus on igast vintsid, värgid, generaator veel varuks ja nedasi. Puutööriistad, igasugust loodid, mõõdulindid, kaitsekiivrid, metsatöö jaoks ja nedasi. Ühesõnaga, see on koht, kus peaaegu kõiki asju saab tehtud. Ma juhin tähelepanu siin sellele osale. Need kastid on, see, need on nugade kahvlite kastid, ostsin ja tegin mõõdulistad tehases sellised asjad. Nüüd keerad välja, siin on kõik vindipuurid, aga nad on kohutavad segadused. Ma arvan nii, et kui ma 25 või 6, siis ma saan nad ära sorteerida. Puurid kõik, tahaks teha niisugused klotsid, kus on puuride mõõdud kohe peal, võtad selle puuri või teise puuri. Kõike on vaja teha. Ja kõige huvitav on see kast. No, jäi üks jupp järele. Ma ei viska teda ära, see peale üks juppi võib kuskil vaja minna. Kõik panen kastide sisse ja niimoodi selitada.